Na chingaki bono ayio agenderete boigo omo bwa Kenya Kwanza nigo bagenderete ne chikampeni chiabo ase chikaunti ao agati abo ekaunti ya Laikipia naboigo ekaunti ya Nakuru. Bakoragwa nomokonyi omorai bwense William Samoei Ruto nigo barorokana gochecheria omorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga ande nase obochori obonene bore bose Ruto kagokwana korwa ase ensemo eyio nigo ateba buna omo bwa Kenya Kwanza mbare nokobua mbachi konyara kobua obochori bore bosio Oborakorekane rituko ria Jumaine omoriki oito obeine Evarine Osero noroboti rwa senchera y'oboikeranu. Ekero chire chingaki chi'omoerio ase abarwanereri ab'ebirogo bi'oborai gweakera ekoko, obomo bwa Kenya Kwanza nigo baira siasa chiabo ase ensemo ya Nanyuki, Nyahururu ime y'ekaunti ya Laikipia naboigo ekaunti ya Nakuru. Gokwana nabananchi, Doctor William Ruto nigo amochia omwamereri oye Raila Odinga ase ogoteba buna tabwati emeroberio erakonye abakenya. Musikubali tupelekwe mahali hakuna mpango, mahali hakuna sera, mahali hakuna agenda. Yule jamaa hana mpango yeyote. Nilimngojea kwa debate akatoroka kwa sababu hana mpango. Na huyo mtu bahati yake ya kuja kwa debate, nilikuwa nimempangia mbaya mbovu, huyo mtu angetoka hapo. Chingaki echio boigo nigo amomoche Raila ase ogoteba buna obeire gakoreta eturubano ase abarai koirera okoirana magega kw'amagenderero. Si alisumbua Moi karibu apindue serikali yake? Si alikuja akahangaisha Kibaki? Ndio huyo amekuja kuzungusha hii uhuru wetu ambaye tulimchagua mpaka leo, hata Uhuru hajui nani alimpigia kura, nani hajampigia kura. Doctor Ruto oyio okwanera amagenderero babeire bagokora ase eserekari nigo agania abanainchi gotachorerwa oyio bakoa chikura. Tumetengeneza serikali 2013, tumetengeneza serikali 2017, tumejenga reli, barabara, stima, TTI, hospitali. Ati sisi watu milioni kumi tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka aende akodeshe mtu ya kitendawili ati aongoze sisi? Omobunge o Kikuyu Kimani Ichung'wa nigo nere amochie omorai bw'ense ya Kenya Uhuru Kenyatta ase keria agoteba nigo abwate oborimo obonge na komogania korwa abisi ase obwororo. Ndio tunaambia rais wetu anayestaafu, wewe staafu polepole, tutakupea heshima yako, lakini mambo ya uongo, sisi watu wa mlima Kenya hatuwezi kuwa waongo. Omokonyi bw'omorai nigo boigo aenekerie Abakenya obobui ase obochori obonene bw'omwaka oyo. Musikuwe na wasiwasi, hii uchaguzi nyinyi mtapiga kura, tutashinda hii uchaguzi asubuhi na mapema, na kitendawili tutamweka kwa wheelbarrow mpaka Bondo. Mutatupatia kura zenu, na ndio mnajua, si mumeona hao watu wanajua tunawashinda, wamejua. And I am promising you, mukipiga kura tarehe 10 hawa watu tutawashangaza, they will be surprised. Rituko neria Jumanne ewiki egocha chitariki kianda, ekero obochori obonene borakore.